Petugas pemadam kebakaran ini bukan sedang menjinakkan si jago merah, melainkan membersihkan jalan dari puing-puing sejumlah kios pedagang kaki lima di Desa Cimanggis, Bojonggede, Kabupaten Bogor, Senin petang 19 Juni 2023. Sedikitnya 5 kios pedagang kaki lima itu hancur dihempas hujan deras disertai angin ribut. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD dan Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bogor membersihkan puing bangunan yang berserakan. Salah seorang pemilik lapak bernama Yani mengatakan, hujan deras disertai angin ribut sekitar pukul 14.30 WIB merobohkan bangunan kios miliknya dan sejumlah pedagang lain. Sambil menahan tangis, Yani mengatakan anaknya berusia 12 tahun tertimpa genteng, namun tidak melukai. Itu posisinya lagi hujan atau seperti apa? Hujan angin. Oh. Kemudian tiba-tiba langsung baru berterbangan. Bu, ada berapa orang di sini, Bu? Banyak kalau lagi pada ngopi. Kalau warungnya yang rusak ada berapa? 4, 5 ruko. 5 ruko. Ada korban nggak, Bu, dari ini? Enggak ada, tadi cuma anak saya aja ketiban genteng. Usianya berapa? 12 tahun. Oh, tapi nggak kenapa-napa atau gimana? Oh. Dari Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Fikri Setiawan, Antara TV Megapolitan mewartakan.